Hello, mienh muoz-doic, baengh orn ndorm zanc oc. Ih ndorm se wuov saeng-yietv ndorm, faah hlaax saeng-yietv. Yie aengx dimv deix ndie dorh daaih ndau wuov zaangc zengv mborqv dorh mingh fungx bun mbuo mienh muoz-doic oc. Ih ndorm naaiv yie fungx mingh bun biaa ziouv mienh oc, biaa ziouv mienh muoz. Maaih biei ziouv naaiv yiem huaav Aa^me^li^gaa, maaih yietc ziouv yiem huaav Janx-Taiv deic oc. Naaiv yie fungx mv deix naaiv yietc zungv naaiv maaih taux wuov 10 lengh baengc oc, 16, 17 baengc ndie. Yie fungx mingh bun mbuo mienh muoz-doic oc. Maaih deix wuov nziaamv-gaam ndie, maaih deix gorqv-porqv ndie caux zengv wuov mbuo maaih deix buoz-zaux mun, jaaiv mun, cing-mborqc mun nyei ndie oc. Mbuo yietc zungv caux jienv yie mangc oc. Naaiv yie 準備 dimv ndie naaiv bun meih mbuo caux jienv yie mangc dangh. Naaiv wuov, yie fiev nzengc ndau wuov zeiv hnangv nor oc. Liuz aqv, ndau wuov yie zorqv norm mbuoqc deix zaangh. Naaiv yie ndau wuov dimv ziangx deix ndie bun mbuo mienh muoz. Naaiv oc, da'yietv dauh se ndau wuov fungx mingh bun dauh baeqv, ninh yiem huaav naaiv Portland, Oregon oc. Ninh nongc yietc baengc gorqv-porqv ndie caux zengv yietc baengc mbuov mun ndie naaiv. Yietc baengc gorqv-porqv ndie, naaiv yietc baengc mbuov mun ndie, liuz aengx yietc baengc gorqv-porqv ndie, naaiv gorqv-porqv ndie. Gorqv-porqv ndie se yie zoux zengv gorqv-porqv nyei, aengx caux mbuov mun, yie zoux zengv buoz-zaux mbuov mun nyei oc. Naaiv hnangv nor deix. Daaih se mbuo mv zuqc nzauh se ninh haaix dorngc nor mbuo mv duqv nzauh oc. Naaiv dauh baeqv naaiv yiem huaav Portland, Oregon oc, yiem Aa^me^li^gaa. Wuov da'nyeic dauh nyei se mv dauh deic oc. Dauh deic yiem huaav Redding oc. Yiem huaav Redding huaav. Ndau wuov yie fungx naaic juqv baengc buoz-zaux mun, jaaiv mun ndie bun ninh caux yietc baengc nziaamv-gaam ndie, yietc zungv naaiv siec baengc oc. Yietc zungv siec baengc. Da'nyeic dauh yiem huaav Aa^me^li^gaa oc. Juqv baengc buoz-zaux mbuov mun. Naaiv yietc baengc, i baengc, buo baengc, bei baengc, biaa baengc, juqv baengc. Juqv baengc buoz-zaux mbuov mun caux yietc baengc naaiv nziaamv-gaam ndie, i dauh. Aengx naaiv da'faam dauh, da'faam dauh nyei se dauh deic ninh yiem huaav Oroville oc. Naaiv yiem huaav Oroville oc, California oc. Ninh nongc buo baengc naaiv wuov buoz-zaux mun, jaan mun ndie. Dauh se da'faam dauh yiem huaav Aa^me^li^gaa. Buo baengc, yietc baengc, i baengc, buo baengc, buo baengc. Liuz aengx da'feix dauh, da'feix dauh se naaiv dauh deic, ndau wuov yie fungx naaiv buo baengc mbuov mun, yietc baengc nziaamv-gaam oc, yietc zungv naaiv bei baengc. Dauh zungv yiem, dauh deic zungv yiem huaav North Highland huaav oc. North Highland, Aa^me^li^gaa naaiv. North Highland, Aa^me^li^gaa. Buo baengc jaaiv mun, yietc baengc nziaamv-gaam ndie. Naaiv yietc baengc, i baengc, buo baengc jaaiv mun caux yietc baengc nziaamv-gaam. Nziaamv-gaam yie zoux zengv hnangv nor deix naaiv. Bei baengc. Liuz aengx cuotv sou se dauh deic oc. Ninh yiem huaav Janx-Taiv oc, yiem huaav เชียงราย huaav, ดอยหลวงเชียงราย oc, Thailand huaav. Yietc baengc jaaiv mun, cing-mborqc mun ndie naaiv yietc baengc. Yie fiev zengv naaiv, yietc baengc naaiv. Jaaiv mun, cing-mborqc mun, buoz-zaux mun, se mbuo se hopv domh mv deix. Naaiv maaih, yie maaih buo nyungc ndie yie zoux duqv benx naaiv wuov ndie-ciu daaih hnangv nor deix oc, mienh muoz-doic aac. Maaih, da'yietv se maaih wuov mbuo nyei ndau wuov naaiv gorngv hnangv gorngv dongh deix se Jaiv Mun, Cing Mborqc Mun, Mbungh Nyatv Mun, Jaan Mun, Gangh Ngunc Zouv Mun, Mun daaih baeng, baeng jaan guaaic gorngv mun baeng nziouc wuov mbuo nyei mbuoqc-daauh baeng nziouc japc zeih, mbuo youc hopv naaiv. Caux zengv mbuo nyei Jaiv Mun daaih ninh baeng nziouc ndiev zaux, yiem gu'kuotv mun nziouc taux ndiev zaux mbuo youc hopv naaiv. Mbuo youc nongc naaiv oc. Caux zengv mbuo nyei Cing Mborqc Mun, mbuo youc nongc duqv nzaengc yietc zungv naaiv, dongh naaiv yietc baeng naaiv. Aengx da'nyeic nyungc ndie nyei se hnangv naaiv nziaamv gaam ndie oc. Nziaamv gaam ndie naaiv yaac zoux zengv hnangv nor deix. Naaiv se mbuo haaix dauh maaih nziaamv gaam, nziaamv hlang, nziaamv junc lorz se mbuo se youc hopv dongh naaiv deix, hopv dongh mv baeng. Liuz aengx hnangv gorngv taux meih mbuo haaix dauh zuqc naaic wuov gorqv-porqv, gorqv-porqv mun, haaix dauh nyei ga'sie mbuoqc mun tatv, ninh haiz mbuo butv ga'sie zungx, aengx caux zengv ninh caengx faaux mbuo nyei guaaic jaang haic, jaang gorm mbiaatc daaih mv kungx ngaih. Naaiv se yietc zungv aqv, domh gaangh mun caux ga'sie mbuoqc mun nyei ndie, se mbuo se hopv dongh mv baengc ndie naaiv. Ninh mun se mbuo se hopv mv baengc oc. Naaiv yie zoux zengv se mingh loh, ih ndorm naaiv gingc oc. Ih hnoi naaiv jiex gingc oc, 3 hlaax saeng-yietv nor, se mbuo jiex gingc naaiv mienh muoz nziaauc yie zunv bieqc zengv mingh fungx ndie loh. Yietc baengh, i baengh, buo baengh, bei baengh, biaa guqv, sieqv, hietc, nduoh, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 baengh oc. 17 baengh. Naaiv fungx bun deix mienh muoz naaiv oc. Yietc dauh, i dauh, buo dauh, bei dauh, biaa dauh. Naaiv fungx bun deix biaa dauh mienh muoz doic. Naaiv maaih biaa ziouv mienh muoz oc. Ninh mbuo aengx tengx mienh muoz naaiv maaih camv dauh mienh muoz doic nyei oc. Yietc zungv juangc, juangc daaih saangc oc. Saangc hnangv nor deix, deix biaa ziouv naaiv oc. Laengz zingh oc mienh muoz doic. Laengz zingh mbuo mienh muoz guangc zeiv ziangh hoc mangc. Yie zunv bieqc zeiv mingh huaav mungv fungx ndie loh. Ih hnoi se 3 hlaax saeng-yietv oc. Bieqc 3 hlaax daaih loh, buangv gitv meih mbuo dauh dauh zungv nguyen-youh baengh orn, maiv zeiz maiv naanc oc. Buangv gitv ceng taux meih mbuo hopv liuz nyei ndie se youc longx. Mbuo maiv zuqc hopv ndie camv, ninh zungv youc longx oc. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor siev zengv tengx yie like, share nor clip. Laengz zingh camv, bye.